السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي نور قلوبنا بنور الإيمان والإسلام، وأرشدنا إلى سبيل الرشد والقوام، وألهمنا أن نتبع سيرة خير الأنام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. Yang saya hormati dan muliakan para alim ulama, asatiz, yang saya hormati dan muliakan pengurus Tasbih Kabupaten Sidrap. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib yang mudah-mudahan dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, merupakangngi silappa warekkada malebbi na madeceng. Maserro sitinaja ipapole ri lalenna ye wettue untuk pakanessai nennia pakatajang seddi tanra asukkurukeng marajata lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Takku engkata maneng napinrengeng sunge malampe, kuetofaro adisi-disingeng. Karena salah satu nikmat Allah selain iman dan Islam adalah nikmat kesehatan. Ya, nakkeda tu fanritata, "As-sihhatu tajun la yaraha illa wa ala ru'usil asihha wa la yaraha illa al-a'illah." As-sihhatu tajun, iyatu adisi-disingengnge merupakangngi mahkota ala ru'usil asihha. Engke ko yase'na ulunna to madisingnge, wala yaraha illal a'illah, degaga mulle mita iyaro mahkotae sangadinna to malasae. Sukkuruki, hanya orang-orang sehat bisa datang berjamaah di masjid, dan hanya orang-orang yang sehat bisa datang ke Sidrap untuk membawakan ceramah. Pada nia dari Kabupaten Barru datang ke Pangkajenne. Makkotoparo salawat nennia mappassalama sukku ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pura rampe siddi haddese'na makkada, "Nisyanu dzunubil madiyah wa huwa indallahil mahfuzat." Siddi tanra tau macilaka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu nallupeiwi dosana purae napogau, padahal engki Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi naparakai mopi iyaro catatan-catatang maja'na. Itulah sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam salah satu hadisnya, "Innal mu'mina idza aznaba zamban nukita fi qalbihi nuqtatan sauda." Majeppunna itu to mateppe'e narekko mappogau'i siddi atassalang, mappogau'i siddi dosa, engka sitetti anu mabolong, maddekke ko atinna itu tauwe to mateppe'e, semakin banyak kesalahan dan kekhilafan kita lakukan, semakin banyak dosa yang kita lakukan, semakin hitam ini punya hati. Mabolong iya atie. Inatu nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Abghadul ibadi ilallah." Ata kaminang nacecce Puang Allah Ta'ala. Tennapodo de'ki gaga kero. Abghadul ibadi ilallah. Hamba yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsawabuhu khairum min amalihi. Iyaro pakeanna lebbi makanjai naiya amala'na. Tapi insya Allah di Kabupaten Sidenreng Rappang ini, sikennai wajunna sibawa amala'na. Magi je na madodong aminna. Amin. Ya, ini. Jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. To sukkuru maraja, Pak, ya, sukkuru laddeka bisa tampil perdana di tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidenreng Rappang. Iyaro labe-labe'e wangkalinga kareba gurukkumi. Ya, lewe ka Doktor Kiai Haji Saharud, apa, Muzakir Toyib, anre gurutta Prof Wajdi, Profesor Doktor Agus, Kiai Muda Syahriadi. Tapi saya alhamdulillah bisa tampil di tengah-tengah jamaah. Yakko malasaki loki dottoro'e, Pak, detu najamingi dottoro'e makkeda, "Anrei pabburai tellungngesso bawang muanre mupaja." Degaga jaminanna. Makkedami dottoro'e, "Anrei pabburai sarekkuammengngi majjappako." Tapi de najamingi dottoro'e makkeda, "De matanre doang esso muanre pabburai majjappano." Tidak ada jaminan. Yang kedua, makkuliaki ko kampus, Pak, patattaung yang normalnya kalau sarjana, detu najamingi kampus e makkeda ko sarjana ko, ko kampus e madeceng matu atuo-tuongemmu. Tapi khusus salat lima waktu, salat berjamaah, ada jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbaiki salatmu, niscaya Allah akan memperbaiki kehidupanmu. Masya Allah. Ini ayat ini urampengki, surah Toha ayat 132. Aga narampe Puang Allah Ta'ala, manessa koro aya'e, manessa adanna Puang Allah Ta'ala. "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha." Parentayangngi sumpung lolomu jamai sempajangnge, wastabir 'alaiha, sabbarapi tauwe jamai tu sempajangnge. Pattellu tu modele'na tauwe, Pak, massempajang. Nomoro siddi, ada orang sholat karena menggugurkan kewajibannya. To madosa je ko de to massempajang, de pura najama, selesai na gugur ni. Kalamanna mengakhiri waktu sholatnya. Yang kedua, engka to to massempajang, dia menjadikan sholat itu adalah sebuah kebutuhan. Kebutuhan spiritual. Apa anrena tu tubu kassara'e, aga tu yanre esso wenni, minung esso wenni, na anrena tubu halusu'e, inilah salah satu adalah ibadah sholat. Itu model kedua. Tapi tingkatan tertinggi adalah seorang hamba menjadikan sholat itu sebagai nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katoi tanai, magi je ambo, akkuni bolae massempajang, bosiwi, aserani pulona taung umuru'na, mattongka meni, doro meni lo masijie. Biar dilarang oleh anaknya, pergi juga. Namo bosi, namo tangasso. Kenapa? Manyamengngi peneddinna narekko ku masijie najama sempajang. Masya Allah. Naga naseng Puang Allah Ta'ala, "La nas'aluka rizqa," de willau dalle ku iko. Allah tidak meminta rezeki kepada manusia. Tajama sempajangnge, idi muto matu lolongengngi manfaatna ero sempajangnge. Ketika Allah memerintahkan suatu ibadah, maka hakikat perintah ibadah itu kembali manfaatnya nanti kepada kita semua. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Nahnu narzuq," kamilah yang akan menjamin rezeki kalian. Kamilah yang akan menjamin rezeki kalian, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, maleweni ji tu mangkalinga dakwana para ulama-ulama kita, para kiai-kiai kita dari berbagai daerah yang ada di Aja Tappareng ini. Jadi samanna seddi masiri-sirina, makkeda, "Weh, kana ji anre gurutta ne." Nah, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang kemuliaan datang ke masjid mendengarkan kajian-kajian Islam seperti ini. "Ma ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatlunal kitaba wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyathumur rahmah wa khaffiyathumul malaikah wa dzakarahum fi man indah." Degaga tau sipulung ko bolana Puang Allah Ta'ala, fi baitin min buyutillah, dari rumahnya Allah, dari rumah-rumah Allah. Dan di tempat itu dia mengaji, bertadarus, membaca Al-Quran. Makanya jamaah, kita ini adalah calon, apa, sahabat-sahabatnya Al-Quran. "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Manessa narampingengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Baca je Korangnge, majeppunna iyatu Korangnge malewe'e mubaca, mattinulu ko baca Korangnge, mancaji sahaba'i matu, mancaji pattulungngi matu resso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Yatlunal kitabah. Di tempat itu dia membaca Al-Quran. Wa yatadarasunahu bainahum. Iyaro masiji'e bolana Puang Allah Ta'ala, Nabitta, nonroi magguru paddissengeng agama. Apa duang rupa pitu syara'na natarima amala'ta Puang Allah Ta'ala, jamaah. Makkeda Nabitta, "In kana amalu sawaban walam yakun khalisan falam yuqbal." Narekko siddi amala cocokni mupugau menurut petunjukna agamae, tapi de' mu ikhlas jamai, natolla to tu matu Puang Allah Ta'ala. Engka to cocokni, tapi de' na ikhlas jamai iyaro keikhlasangnge. "Wa in kana amalu khalisan wa lam yakun sawaban falam yuqbal." Narekko engka jama-jamang, engka amala napugau tauwe, ikhlas jamai, tapi bertentangan sibawa petunjukna agamae, maka ditolak juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut jolo ra deso e. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Illa nazalat alaihimus sakinah." Sangadinna napaturungi atennangeng ati. Allah menurunkan ketenangan jiwa. Apa iyatu to sogi'e, Pak, menurut pandanganna agamae, "Laisal ghina an katsratil mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Iyatu to sogi'e, sogi'i nasaba ininnawa madeceng. Buat apa rumah besar, tapi hati sempit? Lebih baik rumah kita sederhana, tapi malewai peneddingnge. Banyak orang datang bertamu, bersilaturahim dengan kita, daripada rumah yang besar, harta yang melimpah ruah, tapi mega to iwa sisala-sala. Illa nazalat alaihimus sakinah, menurunkan ketenangan jiwa. Wa ghasyiyathumur rahmah, napaturungi pammase Puang Allah Ta'ala. Wa khaffiyathumul malaikah, malaikat itu berkumpul di majelis itu mendoakan orang yang lagi bermajelis ilmu pada-pada iye jamaah tasbih Kabupaten Sidrap. Jadi, aja kammatasi makkedai jamaah nami Masjid Kuba, Pangkajene, tapi ada banyak malaikat yang mengelilingi kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Wa khaffiyathumul malaikah." Dan yang keempat, "Wa dzakarahum fiman indah." Allah membangga-banggakan kita semua di hadapan para malaikatnya. Jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, surah At-Taubah ayat 108, la masjidun ussisa ala taqwa. Benar-benar Masjid Quba, wai pada-pada senna masigitta. Demi nateppui Puang Allah Ta'ala la masjidun Quba. Hanya dua nama masjid yang disebutkan dalam Al-Quran, Masjidil Haram dengan Masjidil Al-Aqsa. Tapi dalam surah At-Taubah ayat 108, narampi tu Puang Allah Ta'ala, la masjidun ussisa ala taqwa, lamenna yaro menurut ilmu kaidah bahasa Arab, lamu taukid, adalah lam penguat. Benar-benar Masjid Quba, Madinah, adalah simbol ketakwaan orang-orang beriman. Wettunna mallekke dapureng Nabitta dari Makkatil Mukarramah menuju Madinatil Munawwarah, program pertama, program andalannya Nabi adalah membangun masjid. Inilah masjid pertama dibangun oleh Rasulullah di Madinah adalah Masjid Quba. Pada-pada senna masigitta pangkajianna Masjid Quba. Ternyata alasan utama kenapa masjid mau dibangun, mau diuji siapakah orang-orang beriman ini yang ikut kepada Nabi, maccinrole lo Nabitta lo Madinah, matedde'i teppe'na, keimanannya kokoh. Tabayangkan nih jamaah, ada orang Makkah, pedagang, padangkang, makanjai dangka-dangkanna, nasalewi dangkanna, nacinrola lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diuji keimanannya. Yang kedua, ada orang yang punya istri, punya anak, rela meninggalkan anak istrinya demi berjuang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Masjid Quba adalah simbol ketakwaan, kekokohan, ujian keimanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Korang Marajae, Surat Taubah 18, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir, wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsya illallah." Sesungguhnya hanya orang-orang beriman yang dapat memakmurkan masjid, mendirikan salat, menunaikan zakat, walam yakhsya illallah, dan tidak ada yang dia takuti kecuali takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau menguji sahabat-sahabatnya dengan salat berjamaah, sehingga Nabi menyampaikan, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajida fashhadu alaihi bil iman." Narekko engka to mita mallisu-lisu, mondar-mandir ke masjid, maka saksikanlah, fashhadu alaihi bil iman, sabbingiwi to mateppe tongeng-tongeng itu. Bahkan Rasulullah menegaskan, "Laisa sholatu athqala 'alal munafiqi minal fajri wal isya." De'tu gaga sempajang kaminang mawerre najama tu munafi'e kecuali salat subuh dan salat isyanya. 10 menit kapang di. Apa wettu? Takkode-kode moka di. Ya, takkode-kode moka, Pak Haji, ko. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pole pangulutta Ali bin Abi Thalib, sanadnya bersambung dari Ali bin Abi Thalib, narampe makkeda, "Kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisun ma'al muhajirin wal ansar." Puraki tu mennang tudang-tudang sibawa Nabitta. Engka toi sahabat Muhajirin dan Al-Ansar. Id aqbala, makkedai, id aqbala jama'atun minal Yahudi. Takkappoi to Yahudi polewi Nabitta sibawa sahabae Muhajirin siba Al-Ansar, orang Madinah dan orang Makkah. Nainappa makkeda, qalu ya Muhammad, ji'na nas'aluka 'anil asya'i la ya'lamuha illa nabiyyun mursalun au malakun muqarrabun. Makkedai to Yahudie, ji'na nas'aluka. Engkaki mai pole, e Muhammad, meloki makkutana-kutana, anil asya'i la ya'lamuha illa nabiyyun mursalun au malakum muqarrabun. Kami datang kepadamu Muhammad, mau bertanya sesuatu yang hanya diketahui oleh seorang nabi utusan Tuhannya. Paero to Yahudie meloi tes i Nabitta makkeda, "Tongeng muagaji Nabi Muhammad e?" Sesuai dengan kitab yang diyakini oleh orang-orang Yahudi. Makkeda Nabitta, "Aga pakkutanamu, ya Muhammad?" "Akhbirna anis salawatil maktubah." Beritakan kepada kami tentang apa yang dimaksud dengan salat lima waktu. Aga ero sempajang lima wettue? Aga pappebalinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Berdasarkan ayat yang kita pahami, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Sesungguhnya salat bagi orang-orang mukmin itu ditentukan waktunya, ada duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, tettai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari pertanyaan orang-orang Yahudi yang mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Waktu duhur, wahai orang Yahudi, tasjuru fiha jahannam." Iyatu koloroi, wettu loroi, adanna Nabitta pole pangulutta Ali, sanadnya bersambung dari Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. "Tasjuru fiha jahannam." Mallumpa-lumpa itu apinna ranaka jahannam. "Fama min mu'minin yusalli hadhihi shalah." Nigi-nigi tau massempajang iyaro wettue, ya, "Harramallahu jasadahu ala nari jahannam." Naharangengngi Puang Allah Ta'ala watakkalena gissai apinna ranaka. "Harramallahu jasadahu ala nari jahannam," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda koloroi najamai ro sempajang loroe umma sellengnge nasibawai were jama. "Fama min mu'minin yusalli hadhihi shalah, harramallahu jasadahu ala nari jahannam." Dan ini hadis bisa dicek dalam kitab Khazinatul Asrar. Asar, Muhammad. Sempajang asarae. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waktu asar itu, wahai orang Yahudi, yaitu Nabitta Nabi Adam alaihi salam sibawa benena, ipodangi ku Puang Allah Ta'ala, "Uskun anta wa zaujukal jannah, wa kula minha haitsu syi'tuma, wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Napala manenni jamaah tasbih ya. Onro ko kutu suruga. Tinggallah di suuntu, uskun anta wa zaujukal jannah. Onro ko kutu siba benemu ku suruga anyameng-nyamengi. Tapi siddi bawang waccakku, aja mugisse, aja muaddepperi yewe popponge. Buah-buahan. Dan Adam melanggar itu di waktu asar. Nah, desa. Wettu assara melanggari Nabitta, Nabi Adam alaihissalam, namakkeda Nabitta, "Wahai orang Yahudi, fama min mu'minin yusalli hadhihi shalah." Nigi-nigi, degaga to mateppe ko najamai sempajang ero sempajang assarae, ghafarallahu lahu dzunubahu kayaumi waladathu ummuhu. Engka tu yaddampengengngi dosana ko Puang Allah Ta'ala, mapaccingngi sininna dosana, kayaumi waladathu ummuhu, pada lebbai anak loloe, mapaccing messu pole babuana indokna. Masya Allah. Kalau waktu maghrib, wahai Muhammad, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itarimai toba'na Nabi Adam pas magribi. Waktu maghrib, pergantian waktu siang dan malam. Itu waktu maghrib, perbanyak berzikir. Karena rampe tu anre gurutta tu panritae. Salah satu waktu mustajab diterima doanya hamba. Tenro, hari Jumat, monrinna assarae, pamegai paddoangemmu, pede melo ilabu essoe, pede mustajab doanya seorang hamba. Naga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fama min mu'minin yusalli hadhihi shalah, thumma yas'alallah illa a'ta." Degaga to millo doa koro wettue magribi, berdoa. Apalagi antara maghrib isya pada iye. Masya Allah. Kecuali diijabah doanya, natarima Puang Allah Ta'ala paddoangenna. Selama orang itu tidak memenuhi syarat diterima doanya, apa engka totu syarat-syarat tertentu naitollai paddoangenna atae, salah satu di antaranya sering memakan makanan yang haram. Jadi, itu nakkeda anre gurutta Profesor Kiai Haji Nasaruddin Umar, Menteri Agama, makkeda, tasangammani tu. Itu pakeatta, illo itu pakkutanana makkeda, hallala moga dui'e, mualliang wajaju, mupake massempajang, mapacciga iyaro. Bukan hanya bersih dari najis dan hadas, ahaddesekeng, mapaccingi pole najisi'e siba haddesekengnge, mapaccingpi pakeangnge pole najisi'e, mapaccingpi onrong sujudta. Tapi de, termasuk naseng anre gurutta Menteri Agama, iyanaritu mapaccingpi doi'e mupake mangelliangngi sandale, wajaju, juba, lipa, mupake massempajang berejama. Mapaccing muagero. Jangan sampai sudah bersih, sudah di laundry, di masjid, tapi tannia hakmu mupake mangelliangngi agaga, natollai salah satu alasan ditolak doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian salat Isya. Salat Isya, cawe salat Isya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, batenaro najelaskan tu Yahudie. Makkeda, "Fa innal qabra zulmatun, wassirata zulmatun, wa yaumal qiyamati zulmatun." Sitongeng-tongenna tu kuburu'e mapettang, gelap. Siratal mustaqim, titian jembatan siratal mustaqim juga gelap, mapettang, zulmatun. Wa yaumal qiyamati zulmatun. Resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, zulmatun, penuh dengan kegelapan-kegelapan. Fama min mu'minin yusalli hadhihi shalah fi zulmatil lail, kata Rasulullah, barang siapa yang orang beriman mendirikan salat pada salat waktu salat Isya fi zulmatil lail, di kegelapan malam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala membebaskan dari kegelapan kuburan, kegelapan titian jembatan Siratal Mustaqim, dan kegelapan hari kiamat. Yang terakhir, yang kelima, salat subuh. Iyane. Makkeda tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atani qoblal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Duang rakattu yolona subue, masero lebbi i appalanna na lino lolo lise. Masahor tangkalingero. Tapi aga najelaskan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin, yudrika takbiratal ula." Nigi-nigi tau massempajang nakarana Puang Allah Ta'ala, 40 essona, 40 wenninna nasibebere jama. Yudrika takbiratal ula, narapi takabbiri'na imangnge, takabbiri pammulanna imangnge, kutibat lahu bara'atani, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Iyana natetta Nabitta makkeda, ko engka to jama sempajang subue pada waktu itu bebas dari dua catatan, golongan orang-orang munafik dan golongan orang-orang ahli neraka. Yang terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai pattutu pengajiatta lalenna iye wennie, mamagi-magi udiala barakka. Engka tu ilalenna Korang surah Al-Fath ayat 29, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Di dalam wajahnya ada bekas sujudnya. Menurut to panritata, bekas sujud yang dimaksud adalah bekas salat. Engka garo batena sempajangnge, isaliwunna sempajangnge. Singka'ni, Pak, nasaba wettue. Makkedai pattaro ada to panritae berdasarkan surah Al-Fath ayat 29. Pak, engka to tu maderri tu istilah ku saliweng makkeda passempajang bawang. Pabbere jama bawammi. Tapi engka-engka muatu yaseng ko passempajang bawammi daripada engka sempajang. Pabbere jama bawammi, taroni je engka muatu daripada to engka nabbere jama. Tapi jangan ada kalimat ini di luar sana. Nasaba napasikenna itu tauwe kedota ilaleng sempajang sibawa isaliwengeng, isaliwengeng masiji. Ada keseimbangan antara kesolehan ritual dengan kesolehan sosial, antara hablum minallah dan hablum minannas. Iyana natetta. Maka Tuhan ditata. Kumilo kumite to malise sempajanna dalam pandangan yang berbeda, bukan pandangan tasawuf di. Patasawuf manessani makkeda, tenro mono rissena sempajangnge. De, dubahas ya, ya, bukan ranah saya. Aleng panritae. Saya hanya mengatakan begini. Tellu sipa'na sempajangnge. Nomor siddi, ketika buang takbir Allahu Akbar diakhiri dengan salam, aga maknana? Hablum minallah dan hablum minannas. Uppanna engka to makanja, Allah usolli, usolli fardal maghrib. Nakkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Engka bombe'na koro sebelah kanan. Nengka to bombe'na sebelah kiri. Salatnya dipertanyakan. Padahal ko cimettoni majjaba tangang. Kada ide welo mi majjaba tangang rongki bombe. Iko carana, hablum minallah muje nangi. Allahu Akbar, mengagungkan Allah. Tapi ternyata wettunna napaccappu sempajanna we, kalimat hanya ucapan saja. Warekkadami makkeda, "Assalamualaikum." Tapi atie de nasalama tu tauwe. Yang kedua, ko sempajangi tauwe, kita ruku, sujud, itu menandakan bahwa ternyata semua dalam masjid ini sama di hadapan Allah. Tidak ada yang pangkatnya camat, bupati, lurah, petani, pedagang, semuanya sama. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang ketiga, aga iyaro ko massempajangi tauwe, de nawedding ipasisele-sele iyaro bacaan salat, bacaan sujud, tetap mutoi bacaan sujud aga tabacae. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ga tabaca. Idi mani. Tega tabaca pada itu tu diki makkedai salah ki ko cucu kaya de idi mani. Aga maknana jamaah? Dalam salat saja harus tertib ucapan. Tabayangkan ni, sujuki lagi, diucapkan doa di situ, "Allahumma inni as'aluka husnal khat-," naleppareng lillah, batal sempajangnge, Pak. Tidak bisa ditambah-tambah, kecuali dalam hati. Pak doang, entah doa. Aga maknana isaliwengeng sempajang, kalau bicara sama orang, jangan suka tambah-tambahi pembicaraan, jangan suka kurang-kurangi juga pembicaraan. Apa engka tu mari tau, lah, natambah-tambahi curitae, massasani tauwe. Saya kira demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan, wabillahi taufiq wa da'wat wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.